Diretor-Geral Cooperativa Ministério de Saúde, Marcelo Amaral, inaugura um laboratório no Uma Eletricidade e reentrenamento Luak Sukuda e sua Same Manufahi. Governo Lihusi Ministério de Saúde e Atinankotuk halo construção do edifício laboratório no Uma Eletricidade e reinternamento Luak Sukuda e sua posto administrativo Same Município Manufahi. Diretor-Geral Corporativo Ministério de Saúde, Marcelo Amaral Haktuir, construção uma rua ne atu hadiah dia klutam pronti dan serviço saudinian iha município. Atu explica ba ita hotu kata politika setor saudi relasion na ho hadiah pronti dan serviço saudi e teritori larang tomak. Tambah ita ne maka ita hakara katu hari fasilidade sirane iha hospital sira iha município sira. Ita ne parte ita husi esforço atu bele melora hatia dia klitain itaniam pronti daun prestasaun servisu saudi iha teritori timor larang tomak. Diretora Serviço Saúde Município Manufahi, Florença Cortrel Tilman Haktuir, construção uma rua ne halau iha Tinankoto. Construção do Fatintoulu, iha laboratório, vale cidade, botam solar panel, iha ne, foto iha Tinankoto. Como rein atu inauguração hamoto kobe, ho muro, mai bei tareba muro, foi uma 21% anta halo inauguração ba prostituto. Tur dado susi aprovisionamento Ministério Saúde, uma laboratório construído osan dólar, liuri hong hitu nulure sing ida, enquanto uma eletricidade, hari ho osan dólar, liuri hong sanulure sing walu. Usi Manufahi, Mariano Martins, RTTL. Hai, telespectadores atu hetan informasan aktuais no faktuais ke talua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.